Shalom. Horas ma di hamu alyamang, tamu inang, namar pungun waeng di bagas joroon, dohot na adong mangihuton waeng di bagas tabe. Adorang somasuk hita tapahohoma, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Horas madihita saluhutna ruas ni huria ni tuhata nahina holongan. Selamat hari Minggu mah dihamu. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus sedarion masuk mahita tu minggu reminesere hata ni debata madok di buku Rom bidu 4 ayat 10 tolu 1 ayat 25 ditatap debatado ngoluni halak na porsea. Tapuji ma debata ala nunga dilehon anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus na paluahon hita sia dosa dohot hamatean. Ala nii dak pola mabiar behita ala debatado partano batoan dohot pangodiata marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akka denggani basam dohot asini roham, ay siyan narobi doakai, asa unang marsurak-surak akka musuku midaaw, ale debataku, marhapo satu hodoau, say unang pailaaw. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di benua gijang, para si roha na sumurung, namadok mauliate mahami tuho siya nasa roha nami, ala dilehon ho anakmu nasa sadai, tuha matean humokop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hangoluan nasa leleng nileleng na dinasida, tatap mahami ale amanami, di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dot hati goran di hami, saise sama dosa nami saluhut, ala ni pelean nasudenggan,
na pinilehon nai humokop hami. Sai paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nitu hata dihita di mingguta sadarion, ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Songonoma patik ni debata. Patik palimahon, ikon pasanga pomudon atau rasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakku, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Hidup saat ni patik ni debata, atong rap mangido gogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Ooh.
tatopoti madosata nagodangi tuadopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami na roai. Daku haholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahek kami, dibaheni, tamado rimasamu, jala uhumanmu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuaing tuasini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Sato kidohu tadikon ho, alai papungu-pungoku mahomuse, marhite-hite aka asini roha godang, taga diparpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho, ninna Jahoba si palua ho, hasangapom ma di debata na digijang. Ni debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion tarsurat di pesalmen bidu 22 mamukasian ayat 20 tolu sahatu ayat 30 sada tajahama marsikat soring songonon mahatani debata sai jamita honokku magwarmu tuaka hahanggiku jala pujokku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji Jahoba, hamu ale akan nama kabiari ibana. Sude pinoparni si Jakob pasangapon ibana. Jala sude pinoparni Israel makormat ibana. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangolan nina dangol.
jaladang ditabunihon bohina maradopon ibana, jala ditangiho do angguknai tu ibana. Asa hodo haroroani puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariai. Garamokuma aka baga-bagaku di joloni aka nama kabiari ibana. Sai mangad dosogot akan adangoli jala butongan, ikon mamuji-muji Jahoba do akan nauso-uso di ibana, sai humisa do rohamuna saleleng-lelengna. Ingoton ni isi niliat portibion mai, gabe mulak manasida tu Jahoba, jala marsomba tu jolom do sogot aka margani parbegu. Ai Jahoba do napuna harajaon, jala pagonggom diaka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude akan gok nang hum di tanohon. Marsinggang tu jolona do sogot sude akan marsikor di nama tegasing. Saya dong do pinopar ni manusia na mangului ibana akan nama naringoti Tuhani tu pinoparna sogot. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosan, natmo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabesia to di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok
mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Urian itu hatta tapi kema tiktin na maraga militonga-tonga ni huriata di bagasan na sa minggon parjolo torok ni per minggu di minggu na salpu tabereng ma di lembaran na ngadong dihita na paduahon per mingguan huria manang new normal minggu 7 Maret tahun 2021 di Patu Pahuriata do per mingguan songon nasomal ima pukul 8 30 satu kusia 30 week Bethesda do week Saudi di Patupa live streaming tu jemaat na subui marpungu tu gereja alani situasi kesehatan noaing na paduahon pukul 10.30 satu pukul 11.30 week Maranatha dohot week estomihi nama dohoti per minggu ni. Napatuluhon pertengahan week Rabu tanggal 3 Maret tahun 2021 pukul 10 siang week. Patu paon ni huriata do pertengahan week marenganan di gereja tahun di patu pado live streaming turwas ni huriana subuhi madohoti pertanyaan ni alani protokol kesehatan. Paupaton PHD mana patanakon hatani debata. Hari Kamis tanggal 4 Maret tahun 2021 pukul 10.07 WIB. Di Patuman huriata dol PHD mana PAI na di huriat tahun songon nasomal alait jala taingot ma asa toktong marhite protokol kesehatan. Napa limahon rapat huria Sadarion Minggu tanggal 22 Februari tahun 2021 pukul 11.30 WIB. Patu paon ni huriata do rapot huria ima manaringoti program dohot anggaran tahun 2021. Alani asaudur mahita sudi ruas ni huria na madohotisa. Tarlumobi ma parhalado Ketua Dewan, dos seksi-seksi, saluhut utusan ruas ganuk wik naung di Otang, di Huriata, panitia pembangunan, dohot panitia persiapan resort Jeruju. Paunopon, ruas Sibuanon nomor sahit. Asatabuan mentangyata di bagasa persahita do anak ni amat taji tabunan buru simamora aca tabuan ma ditangya ta itu minggu lam hipas papituhon hari ulang tahun malis dohot ruas ni huria pasaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran do pernikahan ruas ni huriata na berulang tahun di mingguon tanggal 12 Februari 1 tanggal 1 Maret tahun 2021 nas pembimbing Pesalmen 50 ayat 27 kata jahabima tapi tik-tik parhebengon tabereng ma di lembaran naung adong dihita songonima tik-tik pekubasion manak parhebengon ni huriata di bagasa samingguon doh akan aneksi hobasan di huriata di minggu naron mauliate ma di akatangiang partisipasi do dukungan dusudi program huria saya itu pahituhani ma nasa pikiran dohut gugur pabayana tatu huriana ganuk mahita manangyakon nasa pakubasan di huria di mingguon asatu remar dalan bahen sangap di guarni tuhata mauliate songoni ma tik-tik nama sarita di bagasan sa mingguon maulate ma Tuhan
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti roha ng pikiram munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras manihita. Damang dainang nanihulungan ni Tuhata dot akan na poso bulong hata ni Tuhata. Pujahan Jamita Domingo Reminiscere Sadarion tersurat ma di Rom B24 mamuka sian ayat 10 ro di ayat 25 tajahama turpukta songonom ma didok disi Aidada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu pinoparna namadop ibana manean portibion marhite sian hatigoran na sian haporsiaunido ay out ak kasiradoti patiki gabe panean dang marguna haporsiauni. Jadi pesan ma baga-bagai di horhon patik ido rimas alai anggo so ada patik lau so adong do pangalau sion di bahini sian hapur siaunido baga-bagai asa sian asini rohado ai naing hot baga-bagai di sado poparanai dada holat didongan sapatik ni si Abraham dohot do didongan na saha porsiaun ai ama nihita saluhut na do ibana hobar tu na tersurati upabakit doho gabe ama ni torop bangso diadopan ni debatamay na nihapor siana si Pangulo agka namate jala si Joe na suadong hiyan gabi adong maralohon nasa pakirimon do hapor siyaon na magkirimi asa gabi ama ni torop bangso ibana hobar tuhatay songonima sugot poparan dang naolo gali hapor siyaw nai paida-ida pamatang na nahira somar ngulube ay nunga 100 taon ne umurna nang paida-ida si Sara naung saip ladangi dang olo gangguruhana manadikon hapor siyaon di baga-baga ni debata dalam tutuguna do tahe hapor siyaona jala di parsangapi do debata ay pos situtu do rohana tuk do gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baga nai ala ni ido ubayin dirajumi i gabe hati goranda dada ala di ibana sabing ubain na tersurat naong dirajumi tu ibana hitape ditatap do disi ay si rajumad do nang tuhita hapor siyaw di ibana na pahehehon Jesus tuhatay siyan namate ay dipasaha do ibana ala ni pangalaw siyotay jala di Pangulo siala hati gorata hola nido saha ni turpukta huria na nihalongan ni Tuhata marhite-hite minggu sadarion masuk do hita tu masa-masa penderitaan Tuhan Yesus. Ala nido ubahen na margati tutu altar ta emagabe warna violet
Biasana dia ka hari Minggu maneng di pertangyangan ngata bahet di si pertangyangan laho marningot perjalanan ni Tuhan Yesus di masa-masa napait maneng masa-masa sengsara. Di bagasan Minggu sadarion di paadar mahita tusada topik imana buita zaha ditikting ditatap debatado ngol ni halak na porsea. Allah memperhitungkan iman orang percaya. Marhite-hite topiki ditaringoti mamuse taringot tu si Abraham di masa pakobasion ni apostel maneng Rasul Paulus di bagasan Turbukta di Hutarom aha namasa di Hutarom na parjulu ima Hutarom marharoroan sian ganup suku-suku bangsa dohot sian ganup ima akka perbahasa sibuan bahasa nabi dohot sibuan istiadat nang hapor siaun nabi. Jadi molo di Pontianakon sarana ala asing do ruhut ni paradaton di Toba dulu sangkul dohot di Samosir do akalan nasing nai api marpungu mahita di son halak batak noai buhama ada ni batah hita bain mungkin akan adong nama buan sian Samosir adong nama buan sia Tuba adong nama buan sia dulu sangkul do aka luak na asing alai boy do hita pada laton adati boy alani aha alani sadani roha molo taulah pe ada ni Samosir tong do denggan diulah pe ada ni Toba tong do denggan sudi marhadenggana do ima ada istiarati molo di si sadani roha alai molo di Hutarom berbeda do akka mga kainang narosian Yahudi narosian halak na asing Junani naromusesian akaluat na meragami marsibuan hamaloon nabi marsibuan hati kosan nabi marsibuan haporsiaon nabi alayu balgama dison ima taringot tu haporsiaon ima namarharorowan sian halak Yahudi yang mengatakan bahwa sunat adalah jalan keselamatan. Kemudian mereka mengatakan di gereja-gereja itu bahwa hukum Taurat adalah jalan keselamatan. Jadi orang-orang yang tidak sunat, orang-orang yang tidak melakukan hukum Taurat 640 sekian hukum Taurat tidak dilakukan, menurut mereka orang itu tidak layak menerima kerajaan Allah atau keselamatan. Termasuklah perhitungan itu kepada kita saat ini pakatayon nasidai, sehingga menjadi permasalahan dan perpecahan di tengah-tengah gereja Romawi atau Rom, orang Kristen di Rom. Mana yang mau kita ikuti? Di Soma dialusi si Paulus marhite-hite turpukta, sehingga gereja itu tidak jadi pecah, sehingga gereja itu sepemahaman tentang iman Kristen. Alaana masa nani ulahon ni halak Yahudion masa dinuaing. Taku mau to porsia hamu tuaka naso maka porsia Yesus
Ido akka nabi sukni portibiodo Yesusi hola jolma doi. Enak. Akan aso saugamo do hita. Menilai Yesus bukan Tuhan. Menilai Yesus ia hanya nabi. Halai marihite terupuk ta saunarion. Hatani nasidai. Hatani halak Yahudion. Apakah mengukur iman kita kepada Tuhan Yesus? Persia rohamu Tuhan Yesus. Elusiamu maju. Bah, na regu lebih hamu. Regu hamu itu Tuhan Yesus. Dau kan? Persia rohamu itu Tuhan Yesus. Kosongon itu tuh. Melua rohamu, tu surga rohamu. Wah, orang Kristen tu surga. Alawa, ala penubusion nih Tuhan Yesus. Jadi moloro akka baga-baga nih akan naso marhapor siau tu Tuhan Yesus. Yesus itu adalah hanya nabi. Adalah hanya manusia. Tidak benar mati. Tidak benar bangkit. Persia hamu isi? Persia. Aku bagi hamu juz dami tahun. Ini ukuran iman. Ukuran persiaon. Persia hamu mulai do halak Yesus bukan Tuhan. Dau. Persia hamu Yesus Tuhan. Persia. Jadi mau idokon halak pe Yesus bukan Tuhan, ala yang go haporsia otai manok tong doi. Yesus adalah Tuhan juru selamat. Jadi mau ruan non pamula-mula tu son tu gereja on, ibuan ma akka bahasa-bahasa, ibuan akka Bibel, ibuan akka tulisan-tulisan menyatakan bahwa Yesus bukan Tuhan. Percaya hamu sih? Dah. Ini ukuran kepercayaan. Jadi marhiti-hiti terpuk tahun halak Yahudi mengatakan Abraham selamat kok. Nah ini dia. Kenapa Abraham belum Tuhan Yesus lahir menjadi orang atau bapak orang percaya? Nah inilah perdebatan orang Yahudi dengan jemaat-jemaat di sekitar Romawi. Abraham jadi bapak orang beriman kok. Padahal dia di masanya sudah jauh dari Yesus Kristus. Lalu Paulus menerangkan Abraham itu tidak hidup dengan hukum Taurat. Karena hukum Taurat diterima bangsa Israel di masa Musa, bukan masa Abraham. Jadi Abraham selamat karena apa? Karena imannya. Bukan karena hukum Taurat. Ayo matong. Nadi paturun si Paulus di permasalahan ini. Abraham selamat menjadi bapak orang percaya. Kenapa? Karena dia lahir bukan di masa hukum Taurat. Dia lahir, dia percaya kepada Tuhan dengan imannya. Jadi mulai dok Tuhan Yesus malum ho alani hapor siamu. Mana hapor siaumi do pamalu pokok. Ini tu akan namar sahiti. Dan itu juga yang berguna saat ini kepada kita orang Kristen. Iman kita yang mengatakan Yesus adalah juru selamat, itulah yang membuat kita selamat. Bukan hal-hal kebaikan, bukan hal-hal perilaku yang indah-indah, bukan hal-hal yang nadenggan taulahon. Tapi bukan berarti hal-hal itu tidak penting. Tetapi kita semuanya diselamatkan karena iman. Jemolo husuk kundaki persiara kamu Yesus, harusnya orang Kristen saya percaya kepada Yesus Kristus. Apapun yang terjadi, itu toh. Itu nabit, tinggal tahu. Udang kita gabi ganggu, alani ilmu.
Mana yang teknologi yang bisa kita lihat saat ini sangat berkembang. Mana yang akal perbinotoan di Jolma yang menyudutkan, membuktikan bahwa Yesus tidak mati atau tidak bangkit. Sampai sekarang arkeologi tidak menemukan tulang belulang Tuhan Yesus. Sampai sekarang. Tangadong Jepang. Itu artinya dari sudut teknologi juga sudut ilmu pengetahuan tidak dapat membuktikan bahwa Yesus tidak bangkit. Arkeologi ilului igali kuburan Yesus sih. Tangadong oli-oli na tinggal sih. Sampai-sampai naik pedangis sih. Bayangkan. Jadi arkeologi saja sudah mengakui. Alai adong dapat joma berilmu-ilmu pengetahuan membuktikan itu. Kamu akan perdebatan di YouTube akan asosau kamu itu kita. Bahkan Nabi dasan Kristen mana memperburu-buru, ya Yesus itu hanya manusia, kan? Aku yakin di toton hamui dan akan berkembang zaman akan semakin berkembang hal-hal yang seperti itu yang menyesatkan iman orang Kristen. Jadi melalui khotbah ini diperkuat atau diperkokoh kita. Apapun yang terjadi, apapun bukti-bukti, walaupun saat ini belum ada yang terbukti, Persiaru hamu Yesus, orang Kristen harus mengatakan, iman saya tidak akan berubah kepada Yesus Kristus. Itu tung pe Bibel tahun. Dia blok pehita manang natu dia. Dan adong be hatani debata tertulis alai anggo hatani debata iman kepada Yesus tidak akan ada yang bisa mengambil dari hati kita orang Kristen. Jadi melalui khotbah ini diingatkan asa songon si Abraham molo si Abraham hapor siaon na tibohian alani do ibana bapak-bapak orang beriman atau bapak-bapak seluruh bangsa. Imar hiti turpuktai paingok mai si songon dia hapor siaon ni si Abraham marwa. Dia dibenarkan karena bukan karena ukuran kebaikan, tapi karena dia beriman kepada Tuhan. Bukan ukuran hukum Taurat, tapi karena dia percaya kepada Tuhan. Berangkat kau Abraham dari Ur Kaldin, keluar kau dari sini akan ke tanah yang saya janjikan. Dia keluar meninggalkan semua hartanya, meninggalkan semua kesenangannya demi Tuhan Allah. Itu adalah bukti iman Abraham. Dan itu adalah panggilannya. Jadi panggilan itulah yang membuat dia menjadi orang benar. Dipanggil Allah untuk menjalankan misi Allah di tengah-tengah dunia. Kemudian ahamuse na boy berengot si Abraham secara fisik ibana king ipaino do iturbuk tahun. Secara fisik dia sudah 100 tahun. Kemudian secara biologis Sarah nunga kering rahimnya atau maaf kata sudah berhenti haidnya. Jadi tidak akan mungkin lagi melahirkan secara fisik. Tapi Abraham mengatakan Tuhan pasti bisa menjadikan sian naso adong gabe adong. Itu iman. Itu iman dari Abraham. Jadi ini kita harus imani hal-hal seperti itu. Tuhan pasti mampu membuat dari naso adong gabe adong. Jadi mulai dokon di Matius 3 tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dan adong naso tarbatu pada bata. Jadi iman orang Kristen. Jadi malu apa pergumulan tanoaeng
teruslah berharap akan Tuhan, akan pemberian Tuhan. Nampe ngata pikiri dan beboy bion alai kon pengharapan kepada Tuhan harus ada. Abraham seperti itu. Dia sudah tua, tidak akan bisa lagi mempunyai anak. 100 tahun kita bayangkan. Baru sesara. Unga saib ladangi nina. Tidak lagi seperti yang saya ucapkan tadi. Tapi Abraham masih mempunyai harapan akan pemberian Tuhan. Kita pesongoni di masa-masa sulit yang kita hadapi, di masa-masa akan kekhawatiran yang kita hadapi, harus katakan Tuhan pasti mampu memberikan sian naso adong gabe adong. Naso adong gabe adong. Jadi merhiti-hiti tekas do turpuk tahun. Iman Abraham harus kita tiru. Karena pembenaran Abraham, karena imannya, itu juga yang diukurkan dengan kita. Kita akan benar di hadapan Allah ketika kita beriman kepadanya di dalam Yesus Kristus. Jangan lagi kita ukur-ukur hita noeng. Asa selamat indah dan boy mangalang mudar inahala. Dohot kita nang mangalang mudar. Romo sehala ikon joloi sunak do ina ikon sunat. Romo sehala muse nasing nai ikon diulah do patik. Asa malua. Bukan. Iman kita kepada Tuhan Yesus itu yang membuat kita malua. Tahangoluhom mahapor siyaw tay marhiti-hiti patik. Idot tong. Unang gabi dang taulan na dinggan cukuplah beriman, bukan. Iman itu nyata melalui patik. Alani do naking di bagasa turbuktai didokon patik itu hanya ukuran untuk menyadarkan kita akan kesalahan, bukan untuk menyelamatkan. Jadi molo tabegi patik naking itu hanya ukuran. Patik palimahon 1 pa 10-hon. Amana hula disi, amana hulangkar disi. Itu hanya ukuran. Kemudian ay manak kwa no tuari so di pudi gerejon musim bunga haruan waeng manako itako bungai dijual haruan holan 50.000 ba marisa mana boy margem boy manuhor paket habisi itako mo se serenay dungi itako mo se jadi hanya ukuran datang ke gereja unang hona manako ina kan lagi. Mana ang do nang manako na sa minggo? Itu hanya ukuran. Warong hutakko. Bunga ni hala dan perbisyaw alay terhupaton ala sahebet tu do. Manako do tongi. Jolo yupato ni mana? Dugi telepon. Uban na kibungam dai na manako do tongi. Harus permisi. Ay urang do songoni lewat kan ala sahebet na. Ay weton baga ibereng. No mahu telepon. Ibueton kan. Abe holan ibereng na punasay. Isir manako. Abe 2 minggu na roma telepon. Audo ida mabuatin arhei. Hago. Abe mo jalo ida huli ado inna kan. Alay nga jolo berdosa. Zemar hiti-hiti mah. Diukur apakah kita bersalah melalui titah atau pati. Ingot tamu mapabawadiahon ari papi tuhoni ina. Itu hanya ukuran. Pi halima odong merminggu naik 1 tahun on. Ngobat tali Tuhan sesama dosaku. Itu hanya ukuran. Bukan untuk menyelamatkan. Jadi Paulus menerangkan itu. Alai dang nagabe di parsuada patiki. Kita beriman, lakukanlah apa yang dikehendaki Tuhan dengan batasan-batasan yang sudah ditentukan, yaitu hukum Taurat. Alai anggo haluota ola Jesus do ido nakinde 20 pati. Hitape ditata do disi.
ai sirajuman do nang hita tu hapor siao di ibana siapa itu Yesus Kristus na paheheon Yesus tu hatai sian namate Allah dan Tuhan Yesus ai di pasah do ibana ala ni pangalasiota. Jadi kita malua kita selamat karena anugerah Tuhan, bukan karena perbuatan yang baik. Silehon-lehon ne debatado haluau ne. Alani konargadoi tiopota. Pangalasiota na salilingon nunga be ditobus Tuhani dilehot tu hita ima asin rohana hangoluon. Jala di pangolu siala ni hati goran. Siapa hati goran? Yesus Kristus. Jadi merhiti turupuk tahun dipaingok mahita di masa-masa sengsara saunari di minggu reminis sere dipaingok mahita menjunjung tinggi persatuan. Unang adong dihita perbulak-bulahon. Udang behita ribut alani hapor siaon. Alani si panganon, alani aturan-aturan. Tapi imani na Kristus, lakukanlah juga aturan itu. Hukum Taurat. Baru na mangihum Mose, tahingo ma iman yang dilakukan oleh Abraham. Dia bukan hanya mengatakan saya beriman, tetapi dia mau diarahkan oleh Tuhan melakukan yang baik. Aka dia na yula si Abraham nadinggan tudongan nai tu silot ipatu pa mana do nadingga gurang dope ipatu pa mana nauli parbue ni hapur siao nalanido di Yakobus dilkon iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi hapur siao tai harus berbuat, beriman kepada Yesus, hanya Yesus juru selamat, harus berbuat, harus melakukan keselamatan juga di dalam kehidupan sehari-hari. Allah berbuat dari yang tidak ada menjadi ada. Ikoni ngotot tadoi hagogo onni debata. Posro hatta di Tuhani. Ada pengharapan, sekalipun tadi sudah tidak ada bukti-bukti atau struktur-struktur yang bisa mendukung, tapi tetaplah beriman kepada Tuhan, berpengharapan kepada Tuhan. Ima ingot-ingot di bagasan tikyon tuhita marhiti-hiti turpuk taon. Allah ni ima, ala porsia hita tu Tuhani. Mana tak do Tuhani sian banua gijang yang kita tidak pikirkan bisa-bisa akan terjadi, lebih diberikan oleh Tuhan kepada orang yang percaya kepadanya. Amin. Martangiang mahita Tuhan Jehovah debata amanami amarhabangsa di banua gijang mauliate ma Tuhan di bagasya tikyon tari parhatam nabadiai paingoton hami muse ima taringot tu hapor siaon di paingot tu hami tu sada tujuan ima kristologi nomor lapatan berpusat hanya kepada Yesus Kristus. Holan Tuhan Yesus Kristus doh ima juru selamat si palua diaka colmana porsia di mana dohot di Portibio mulutumpe adong aka ukuran-ukuran pembuktian ni halak mandokon Yesus i holan sebatas manusia alai yang ko haporsiao nami tungna somuba tungna somose ala songon haporsiao ni opuni akan aporsia siap Abraham aporsia nami terus mangulu di tonga-tonga ni pangalakion nami nang pele Tuhan dangadong pe harapan di marhiti-hiti hapur tibion alai terus dohami
marhaposan tuho. Napasahatom mo na uli na dinggan dingolo nami. Ido sada ukuran ni hami akana marhapor siyahon. Dugi marpanata maho dingolo nami dihasyanganon. Paso-paso mahami Tuhan diakangulo nami di bagasan sa minggu manipat tujuluanon mangula akan namaragabi ramoti maakada dana namarsiajar ramoti maakaya nakon naung tamat sian parsikolaana na mangula dia ka parkarejuan na lehom male Tuhan pasu-pasu lehom manang angka ihanakon tuaka naung pinasupasum marumah tangga songon hapor siyaon na sian si Abrahami manang hapor siyaon na sida napasahatom mudo jalan nama natap doho tu saluhut na akka na porsea marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami upasat tami madaging doto dinami tuho jalo matang yang nami amin. Maridde mahita tatangya koma peliat tatuaru pandi debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni salut silehon-lehon na dinggan. Do na sauli bahasa na mauliutus. Upasat tami masanalomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso majala ramoti. Asaw parhasyang hami pilihanon. Pati buluhon harjam itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni silehol-lehom bitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyam manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, sa South Maloman roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa rohanguluan siapa hari, sa samadosa nami sompane sa nami, di dusa ni dongan na merdusa tuhami, unang hami tu kiyot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar homadamena tu todi mudabe. Selama hari Minggu madihita,